Аамҭақәа рыбжьара, абас ахьӡуп асахьаҭыхҩы Адгәыр Амԥар инап иҵаҵаз, зхатәы ҵакы змоу, даҽа дунеик уагәылазгало, ацәанырра, асимвол, аԥшшәы зныԥшуа асиурреалисттә ҿыханҵа. Асиурреализм ахықәкы хадақәа ируакуп ахәаԥшҩы агәҭахәыцрақәеи еиуеиԥшым ацәаныррақәеи изцәыргара. Иара иаанарԥшуеит асахьаҭыхҩы ихәыцшьа. Абри ахырхарҭалоуп Адгәыр Амԥар иҟазара шаԥҵоу. Иара ицәырнагоит иусумҭақәа, ицәыргақәҵақәа рконцепциа. Иара асахьаҭыхҩы излагәеиҭо ала, ари иара изыҳәан ахыркәшарахь инеиуа етапк иаҩызоуп. Иахьа иаҳбо ацәыргақәҵа, ари аетап анхыркәшахо ашьҭахь асахьаҭыхҩы изы иаатуеит даҽа ҿыцрақәак, даҽа аартырақәак. Убри аҟнытә, иара иҭаххеит ацәыргақәҵаҿы иааиуа ахәаԥшыҩцәа идирбарц, иара сахьаҭыхҩык иаҳасабала иреиҳәарц иахьатәи иара иҟазараҿы иҟоу аиҭакрақәа. 25 усумҭа еидызкыло ацәыргақәҵаҿы имҩаԥысуа акультуратә хҭыс ахь имҩахыҵит аҟазара иадҳәалоу ауаа, иара убас агәаҳәара змаз зегьы. Досу илаԥш иҵашәоз аусумҭа акыр аамҭа дадгыланы иҭиҵаауан. Аусумҭа ахьынӡаигәаԥхаз ибла ихубаалон, анаҩс даҽа усумҭак ахь диасуан. Автор иҽазишәеит еиуеиԥшым атемақәа рышьҭыхра: зыблақәа рку аԥҳәыс, уахынлатәи аԥхыӡ, аизакреи аҭынчреи, аԥарԥалыкь агага уҳәа. Асиурреалисттә усумҭақәа иааҳакәыршан иҟоу адунеи анырра алзыршо ракәны иҟоуп. Ас еиԥш ажанр шьҭызхуа иаадырԥшуеит имариоу, иуадаҩу аформақәа, хәҭа-хәҭала асахьақәа узнаргоит. Абри ахырхарҭа змоу асахьаҭыхцәа абас иҵауланы, абас аметафизика ҳәа ирымҳәои, убрантә даҽа параллельный мир ҳәа убрантә иааиго, даҽа дунеик аҟынтә иҟазҵоз асахьаҭыхцәа, сиурреалистцәа ԥыхьагьы иҟан, аха ара Аԥсны ԥсуа сахьаҭыхҩык абри аҩыза аланарԥшыра узырбо дҳамаӡамызт. Ҿыцны абри ицәыригеит. Иусумҭақәа рыла иҳәарц ииҭахи, иаҳирбои, шәгәанала? Сгәанала, аԥсҭазаара есымша уаҩы иџьеишьо, есымша инымҵәаӡо, есымша аартра зцу, уамашәа иубаша хҭысуп. Приключение рымҳәои, аԥсҭазаара зегьы приключениоуп. Уи адәахьтәи, аха ари иаҳирбоит, абри апрепарациа зуны ирҟьаны аҩнуҵҟагьы, арахьгьы ишыҟоу жәбо ҳәа. Ҿыц кәакьк аҟынтә ҳахәаирԥшуеит, хахьынтәы, ҵаҟантәы ҳаӷрыԥшны. Даара интерес зҵоу, ԥшшәыла ула хызкуа аусумҭақәа иахьа ара ицәыргоуп. Адгәыр Амԥар иусумҭақәа рҟны ҭоурыхк ҭоурыхк еиҭаиҳәоит, ауаҩы ила иамбо асахьа иара ҩныҵҟала дагәылаланы иҭихуеит, асахьақәа зегьы дара-дара еиуеиԥшым, аха цәак рхоуп. Ҽхакы ҭбаала, уахгьы-ҽынгьы иуҳәар ауазар, аброуп иԥсы ахьҭоу ҳәа абас угәы иуҳәаратәы иҟоуп. Есааира иҿыцу акы аԥшьигоуп. Ахшыҩ ҵакоума, аформоума, аԥшшәоума, иара амасштабқәа есааира дыԥшаауеит, есааира убас акы даргәаҟуеит, акы дашьҭоуп. Ишьақәгылаз сахьаҭыхҩуп ҳәа абас аԥсуа ҟазараҿы иҭыԥ аанкылан дыҟоуп. Ари қәҿиара бзиоуп, ҳазегьы ҳзыҳәан инасыԥуп ҳәа убас сгәы иаанаго среиуоуп саргьы. Иара убас иумҳәар залшом Адгәыр Амԥар Аԥсны адагьы анҭыҵ ацәыргақәҵақәа дышрылахәхахьоу. Адгәыр Амԥар иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы ацәыргақәҵақәа иқәҿиахьоу рацәоуп. Араҟа Аԥсны имҩаԥигеит ацәыргақәҵақәа, дрылахәын ацәыргақәҵақәа, гәыԥла иҟарҵоз ацәыргақәҵақәа дрылахәын. Иара убас ҩышықәса раԥхьа Германиа, Ессен ақалақь аҿы Ирма Гәыблиа лгалереиаҿы иара ицәыргақәҵа мҩаԥысит, ихатәы цәыргақәҵа. Иара убас иусумҭақәа Берлин иӡырган. Сгәы иаанагоит, даара аҟазарахь агәаҳәара, аартырақәа заԥхьаҟа ишьҭоу сахьаҭыхҩуп, убри аҟнытә иахьатәи ицәыргақәҵагьы идысныҳәалоит. Аҭыхымҭақәа рахәыц ҟаԥшьыла иргәылго аҵаки уи иаҵоу амаӡақәеи реилкаара зҽазызшәарц зҭаху зегьы рзы «Аамҭақәа рыбжьара» захьӡу асахьаҭыхҩы Адгәыр Амԥар ицәыргақәҵа аартызаауеит мшаԥымза 10-нӡа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.